ʻAlofi, mau fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi he ʻaho pea mo hono fakakoloa, ko e fakakoloa e ʻaho ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mau kei ʻatā kiate kimautolu ke mau ako ki ai, fai hono huluhulu kimautolu, tokoniʻi siʻi kau malanga, kau akonaki, fakamakalohi homau laumālie ʻaki e fakahinohino ʻa e folofola. Mau lotu ki he ʻAfiona, fakaʻatā homau laumālie he ʻaho ni pea tuku ke folofola, ke folofola ʻi heʻene folofola. Ka mau tānaki pē ʻEiki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu maha ni, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ʻi ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, YouTube channel ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, tātā e faingamālie ko eni ke kei hoko atu ai pē ʻetau talanoa ki he folofola, tau huluhulu e ngaahi folofola ko eni, tokoniʻi ʻa kinautolu te nau malangaʻi, kae ʻumaʻā kinautolu ʻe fai ai e vahevahe, ngaahi feohiʻanga ʻe talanoa, kae muʻa hake pē meʻa tēpū, ke fakamakalohi hotau ngaahi laumālie, fakahinohino fakaʻaho kitautolu, kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni, ko ʻetau pilikimi ke tau aʻusia ʻitāniti. Taumuʻa kotoa ki ai ʻetau fononga. Talamai kuo ʻosi ʻi ai e kau muʻomuʻa ki ai. Pea naʻe ʻeke atu, pea naʻa mou ikuna e hā, talamai, ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ko ia eni ʻoku tau tulimui atu ai, tau molomolomuivaʻe atu ai, he fononga ʻoku tau fai, ako ʻene folofola, moʻui ʻaki e folofola, nofo ki he ʻEiki, neongo ko e hā e ngaahi fisiʻinaua mo e fepālekina, pe ngaahi pole ʻo taimi, fakafetaʻi, kei takimuʻa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he fononga ʻoku tau fai. Ko e lēsoni ʻoku toʻo mai ke fai ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Luke, pea ko e vahe 14, pea ko e veesi 25 ki he veesi 33. Luke vahe 14, veesi 25 ki he veesi 33. Kaveinga ʻetau ako Tohi Tapu, ko e muimui kia Sīsū Kalaisi. Ko e muimui kia Sīsū Kalaisi. Pe ko e anga eni, pe ko e ngaahi founga eni, pe ko e anga fai hono fakahinohino kiate kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi, ʻo e anga ʻo ʻetau muimui ke tau hoko ko ʻene kau ako, tau hoko ko ʻene kau tisaipale, tau hoko ko ʻene kau follower ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e muimui ki fē? Ko e ʻuhinga ke tau fononga pea mo Sīsū ke aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ke, Luke vahe 14, veesi 25 ki he veesi 33, tui tauʻalaʻanga kotoa pē, pea mo e talanoa e folofola ko eni, kae fakaongo atu kiate kitautolu ha hotau akonaki, ʻomai hotau fekau he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai, pea mo e muimui ʻoku tau fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau laulau pē ngaahi veesi, ʻo tau fai hotau ngaahi fakaʻuhinga hangē ko ʻetau anga maheni ki ai. Veesi 25 ki he veesi 27. Pea naʻe ʻi ai ha fuʻu kakai lahi naʻe fononga fakataha mo ia, pea ne tafuli ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, veesi 26, kapau ʻe ʻikai ke fehiʻa ʻe ha tangata ki heʻene tamai mo ʻene faʻē, mo hono uaifi, mo ʻene fānau, mo hono ngaahi tokoua, mo hono ngaahi tuofāfine, ʻio, mo ʻene moʻui ʻaʻana foki, neongo ʻene haʻu kiate au, ka ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku kau ako. Veesi 27, pea ko ia ʻe ʻikai fua hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻe ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku ako. Kae kehe, kimuʻa pea tau fononga ki he veesi 25 ki he veesi 27 ko eni, kapau te tau toe kiʻi foki siʻi atu kimuʻa ki he ngaahi veesi, ko e hili eni e talanoa naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako, ki he kau ako pea mo e fuʻu kakai tokolahi ko eni naʻe ʻi he feituʻu pe ko fē potu naʻa nau ʻi ai, naʻa ne fai ai e talanoa fakatātā ko eni he fehuʻi, pea mo e lea mai mei he tokotaha mei he kakai ʻo pehē, ʻamusia ange ʻa kinautolu kuo nau keinanga ʻi he tēpile ʻi loto langi. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻene talanoa fakatātā ki he teu e kātoanga naʻe fai ko eni. Kātoanga pea fakaafe atu ke tala atu e fakaafe kiate kinautolu ko ē naʻe fai ki ai e ngaahi invitations pea mo e ngaahi fakaafe. Talamai nautolu nau moʻua nautolu ia. Talamai ʻoku ʻi ai e faʻahinga nau moʻua nautolu he ngoueʻanga, ʻi ai e faʻahinga nau ō tokanga ke nau kiʻi fanga monumanu, fanga fakatapu, aʻu pē talamai e tokotaha eni naʻe toki fai ʻene mali, tokanga ki hono uaifi mo ʻene fānau. Hangē ʻoku follow up leva he foʻi talanoa ko ia. E foʻi veesi ʻo e ʻaho ni, veesi 25 ki he veesi 33, ʻa e kiʻi foʻi talanoa ko ia kimuʻa. Hili, pea hoko ki he veesi 25 ki he veesi 33. Follow up e foʻi tala, tala leva he tala invitation ko ē naʻe fai he ʻeiki ko eni ʻo e keinanga pe ko e ʻeiki ko eni e kātoanga fai tala. Moʻua kotoa e kau tau, pea talamai naʻe tuputāmaki, tala atu ia, tala ki he kakai kotoa, tala ki he ngaahi vehala, tala ki he masiva, tala ki ha taha pē. Fakatokangaʻi e ʻalu pē eni ia tatau ki he uho kosipeli ʻa Luke, hoku kiʻi tohi ʻa Luke. Nofo foki ʻa Luke ke ne ʻomai ʻa Sīsū Kalaisi ki he masiva, pea mo e lōmekina mo e māʻulalo ko ē he society. Tala tavale kātoanga ia. Ke ta, ko eni ko e kakai eni naʻe ʻamanaki ko eni ʻe fai mei, te nau ō mai ki he kātoanga ni, ʻikai ke nau moʻua mai nautolu ia. Tala tavale kātoanga ia. Sai, hoko atu leva ki ai e veesi 25 ki he veesi 33, hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai leva ʻa e anga ko eni ʻo e muimui kia Sīsū. Mo e founga, mo e hā e faʻahinga ʻulu, hā e meʻa te te fai ʻo kapau te te fie muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ke, ʻoku na hoko mālie pē ʻa e tala kātoanga ko eni e kakai ko eni, mahino pē tala atu kiate kinautolu, ʻikai ke nau moʻua mai nautolu ia, pea tala tavale ki māmani, mo e anga eni e founga ʻo ʻetau muimui kia Sīsū. Sai, veesi 25 leva ki he veesi 26, hangē ʻoku tau fanongo ki ai, talamai ʻe Sīsū, kapau te ke fehiʻa ha tangata ki heʻene tamai, ē? ʻIkai ke fehiʻa e tangata ki he tamai mo e faʻē, hono uaifi. Fakatokangaʻi ange, veesi 26 ko e anga ia e faʻunga ko ē nofo e fāmili. Kapau te tau literally, pe te tau ʻomai pē foʻi veesi, tau fakatokangaʻi pē foʻi veesi 26 ʻiate ia pea fakaʻuhinga, ʻe ngali ia ʻoku fepaki ʻa e folofola ʻa Sīsū ia ko eni, pea mo e anga e faʻunga e nofo e fāmili. Ko hai ia ke nofo ke fehiʻa ki heʻene tamai, pea mo ʻene faʻē, fehiʻa ki hono uaifi, mo ʻene fānau, mo ʻene fanga tokoua, mo ʻene fanga tuofāfine, ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau hoko ka tau muimui kia Sīsū. He fakatokangaʻi fakalelei, mahino ia kuo pau he anga ʻetau founga fakamalanga, ke tau ʻomai ʻa e kiʻi veesi ko eni ʻi he foʻi context. ʻA ia ko e foʻi context ia, foʻi vahe 14 kakato. ʻOku ʻi ai e tūkunga ʻoku nofo ai e foʻi talanoa ko eni. Fakatokangaʻi ange ki he foʻi veesi ko ē ʻoku tau fakatalanoa ko ē ki he ngaahi veesi ko ē ki ʻolunga, ʻa e fakaafe ko eni e tala kātoanga ko eni ʻe fai. Ko e kakai ia ko ia ʻoku nau kei mahuʻingaʻia pē nautolu ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Kei mahuʻingaʻia pē nautolu heʻenau ngoue, heʻenau pulu, heʻenau ngaahi fāmili. Ka ʻikai ke nau mahuʻingaʻia nautolu he tala kātoanga, ko hai kinautolu ke mole taimi ʻa e ʻEiki ʻo e kātoanga, pe ko e tuʻi, pe ko e houʻeiki, ke tala atu e kātoanga kia koe pea ke talamai koe ke moʻua koe. Fakaʻuta ange ki ai. Fakatokangaʻi kapau ko e anga eni ʻetau nofo hotau kiʻi fonua ʻi Tonga, tala kātoanga mai e houʻeiki, pea haʻu ki he fale ʻo e tuʻi, fakatulou. Fale ʻo e tuʻi, pea tala atu tautolu tau moʻua kitautolu ia. Ko e moʻua mo mahuʻinga ʻalu au ki he kiʻi ngoue, ʻalu au ki he kiʻi, hā e kiʻi fanga pulu, fanga fakatapu, mo e kiʻi koloa, haʻu ai pē ko hoku mali, mo hoku kiʻi fāmili. Ē? Fakatokangaʻi, ko e tafe hifo leva ki ai ʻo aʻu mai leva ki heni. Ē? Fakatokangaʻi ko ē Sīsū, ko e muimui kia Sīsū ia, kuo pau ke te deny. Ē? Himself, ʻa ia ʻoku toe fakafoki e talanoa ʻo e ʻaho ni ʻa Luke 14 ia, ʻoku toe ʻomai ʻe Luke 29, kapau te nau ʻosi folofola kia Sīsū kimuʻa, ʻi he Luke vahe 29, veesi 23 ki he 24, pehē folofola ʻa Sīsū. Pea ne lea kiate kinautolu kotoa pē, ka ʻi ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai kiate au, ke ne hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Veesi 24, he ko ia te ne fai ke kalofaki ʻene moʻui, ko ʻene tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ko ia, ko eni ia ʻoku fakahaofi ia. Deny himself or herself. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ke tau hanga ʻo ʻitengia, tau hanga ʻo fehiʻa ke tau, kapau te tau literally ʻetau fakakaukau ki he veesi 26, ʻetau tau, ʻikai, talamai he ʻEfesō vahe 6 veesi 4, talamai he lao ia, fiemaʻu ke tau fakaʻapaʻapa ki he tamai mo e faʻē. He ʻikai ke fepaki e talanoa ai. Ē, ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia heni ia, ko e ngaahi meʻa lelei, ko e ngaahi meʻa tāpuaki kotoa pē, kuo pau ke tau fakaʻapaʻapa, ke tau ʻofa ki he tamai mo e faʻē, ki hotau uaifi, ʻetau fānau, ka kuo pau ke muʻomuʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ui ia, ko e pole ia e muimui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko eni ko e fakaafe kātoanga ko eni talanoa kimuʻa. Mahino pē ko e fakaafe kātoanga ko e kau taki lotu ia ʻo e ʻaho ko ia. Ko e kau Fālesi, ko e kau sikalaipe, ko e kakai ia naʻe ʻamanaki ko ē te nau ʻuluaki muʻomuʻa mai ke haʻofia e kātoanga ʻEiki. He ko e kakai ia ʻoku nau tauhi e lotu. Ē, kakai ia ʻoku nau tonu ke nau ʻuluaki muʻomuʻa ʻi he lotu, nau ʻuluaki tā ʻa e ʻuluafi, tā ʻa e fihi kotoa pē, ko e ʻuhinga he ko nautolu ʻoku mateaki e lotu. Ko eni ʻe ʻiate kinautolu ia naʻe tala atu ki he kātoanga, talamai ʻoku nau kei moʻua nautolu. ʻA ia ʻoku mahino naʻe ʻikai ke nau hoko nautolu ko e muimui moʻoni ʻo Sīsū. Ko ʻenau moʻui ʻanautolu ia, naʻa nau hoko pē nautolu ko e faifekau, ko e kau taki e ngāue siasi, ka naʻe kei mahuʻinga ange pē ʻenau ngoue ʻanautolu, kei mahuʻinga ange pē ʻenau fanga pulu, fakatapu, ʻenau kiʻi pisinisi, ʻenau koloa, ʻoku kei mahuʻinga. Tala atu eni kātoanga, tala mai ʻoku nau moʻua. Sai, ʻalu ʻo tala kātoanga, tala ki he angahala. Tala ki he kakai ko eni naʻe ʻikai ke ʻamanaki te nau aʻu ki he kātoanga. ʻA ia leva ko e tafe leva e foʻi talanoa ʻi ʻolunga ko ia mei he veesi kimuʻa ʻo aʻu mai ki he veesi 24, hangē kiate au ko e veesi, lau mai mei he veesi 12 ki he veesi 24, ko e tala kātoanga ia, veesi 12 ki he veesi 24, ʻo e vahe 1, ko e tala kātoanga ia. Pea hoko atu leva e veesi 25 ki he veesi 33. Hū mālie leva e foʻi hū ko eni ʻa e tala, kuo pau ke tau fehiʻa, ko e taimi ʻoku tau pole ai, ko e ʻuhinga e fehiʻa ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau fehiʻa ki he tamai, pea mo e faʻē mo hotau, ʻikai. Ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ko ia ke tau hanga, ko e meʻa ʻoku ui ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakavaivaiʻi kitautolu, tau hanga ʻo ʻomai pē kinautolu ke fika ua, pe fika tolu, kae fika ʻuluaki pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Not in a sense of deny or fehiʻa. ʻE? Hangē ko e ʻasi ko ē he lea fakapilitānia pe ko ʻetau lea fakatonga. ʻUhinga pē ia ke ʻuluaki ʻomai ʻa Sīsū ke muʻomuʻa. Neongo hoku uaifi, neongo siʻeku ʻofa ki he kiʻi fānau mo ʻeku tamai mo e faʻē, ka ko e fakaafe mai pē, ko e ui mai pē ngāue ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tuʻu ʻo ʻalu ki ai, ko ia ʻuluaki muʻomuʻa. He ko e lea ia ʻa e punake ia, Sīsū ko e kau ka maʻu koe Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ia. ʻUmaʻā ke tulimui ki heʻeku kiʻi meʻa fakapēsonolo meʻa, ka he mole ʻa Sīsū, kuo mole kotoa ʻeku moʻui māmani. Fiemaʻu ke ʻuluaki maʻu ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ia. Maʻu ia hoku uaifi, heʻeku fāmili, heʻeku kiʻi fānau, mo e ngaahi meʻa kotoa. He ko e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni ʻoku mole pē ia. Fakatokangaʻi ko e talu eni e fononga mai mei he vahe 11, vahe 12, vahe 13 ʻo e Kosipeli ko eni ʻo e ʻEiki Tohi Luke. Mo e talanoa pē ʻa Sīsū ke fakatupu koloa ʻi langi. Mahuʻinga ange ngaahi meʻa ʻo langi. Ko siʻetau nofo fāmili, mo ʻetau meʻa kotoa ʻi māmani, ʻe veteki pē ia ʻi māmani. Ka kuo pau ke tau fakamāʻopoʻopo tautolu kia Sīsū. Fakamāʻopoʻopo tautolu ki he tala kātoanga ko ē ki loto langi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia he folofola ʻa Sīsū, ko e hoko ia ko e ako mo e muimui kia Sīsū. We need to deny ourselves. Deny himself or herself, ourselves. Whenever, taimi leva ʻoku tau deny ai ourselves, ʻoku tau maʻu fakakoloa tautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e denying ourselves, tau hanga fakavaivaiʻi kitautolu, siʻetau ʻofaʻanga, siʻetau tamai mo e faʻē, ngaahi meʻa lelei kotoa, Sīsū ka te ke kei fika ʻuluaki pē koe ki heʻemau moʻui. Te ke kei fika ʻuluaki pē. ʻI he ui, taimi poupou, he ui mai fai mai ke tau tuʻu fononga kia Sīsū. Haʻu ki ai ʻete kiʻi fānau, mo hoto uaifi, mo hoto, tau fononga ke fai ʻa e ui ʻa e finangalo. He ʻikai te ne hanga ha meʻa ia ʻi māmani ʻo talaki e kosipeli. ʻE fakafeʻātungiaʻi kitautolu, he tau ō tala e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole. Hangē ko ʻene aʻu mai ki he veesi 27, pehē leva ʻe Sīsū, pea ko ia ʻe ʻikai fua hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻe ʻikai te ne fakahoko ko ʻeku kau ako. Matamata kiate kitautolu talanoa Sīsū, ko fē e kolosi ko ia? Fē e kolosi ko ia? Kiate au, ʻi he hoko e veesi 27 mei he veesi 25 ki he veesi 26, ʻuhinga e kolosi ko ia, when we deny ourselves, ʻi he taimi ʻoku tau hanga fakavaivaiʻi kotoa ʻetau fiemaʻu kotoa, ko e kolosi ia. Ko e kolosi ʻa kitautolu ia mo ʻetau angahala ʻosi fua ia ʻe Sīsū he funga e kolosi. Ko hotau kolosi ʻa tautolu, ʻetau hanga ʻo fepālekina kitautolu, ʻetau hanga ʻo lōmekina e ngaahi temptations, e ngaahi fakafepaki ʻa e fili, e ngaahi meʻa ʻoku tau manako ki ai. He fika ʻuluaki, hangē ko eni, fai atu e fakaafe ia ʻo e veesi 12 ki he veesi 24 ʻo e vahe 14. Fakaafe kia kinautolu ko eni kau faifekau, kau talaki ongoongolelei ʻa ko ia ʻoku tau manako moʻua. Mahino naʻe kei fika ʻuluaki pē meʻa ni. Ka ko eni, talamai, you need to deny ourselves. Hangē tau foaki ʻetau moʻui ke mole, ko e ʻuhinga ko e kosipeli, ko ʻetau maʻu mai ia. Maʻu mai fē, he ʻikai maʻu ʻi māmani. He ʻikai ke maʻu ia he tala fakaongoongolelei kitautolu, tau ongoongolelei, he praise kitautolu he kakai, ʻikai. ʻE maʻu mai ia he ʻaho ʻe maʻu ai hotau kalauni, ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Ko e fua kolosi ia mo e muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fua hotau kolosi, mahino kia kitautolu, te tau deny e ngaahi meʻa kotoa pē. Ngaahi meʻa naʻe pōlepole ai ʻetau, aʻu ki hotau mafai, aʻu ki he meʻa ʻoku tau fika ʻuluaki ai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e anga ia e muimui, ko e kolosi ia. Ko e anga ia e muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, tau hoko atu leva, veesi 28 ki he veesi 30. ʻE, hoko atu eni hangē ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fai ʻene talanoa fakatātā, fekauʻaki pea mo e foʻi uho eni e kiʻi foʻi potu folofola ʻo e ʻaho ni ʻa veesi 25, veesi 26 pea mo e veesi 27. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo tānaki atu ki ai veesi 28, 29, 30, 31, 32, aʻu ki he veesi 33. Ko e ngaahi talanoa fakatātā ia fekauʻaki pea mo e veesi 25 mo e 26 mo e 27. Sai, 28 ki he 30. ʻE, tau lau ʻoku ʻi ai hamou tokotaha ʻoku ne loto ke langa ha fuʻu taua. ʻIkai te ne nofo muʻa ʻo fatu hono totongi pe ʻoku feʻunga ʻene paʻanga mo hono fai ke ʻosi, veesi 29. Naʻa ʻiloange kuo hili ʻene ʻai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻikai te ne lava ke fakaʻosi, veesi 30. Pea ko e kakai kotoa pē te nau sio ki ai te nau hanga ʻo lumaʻi ia heʻenau pehē, Uē, ko e siana ni naʻa ne kamata ke langa, ka ʻikai te ne lava ke fakaʻosi. ʻA ia ko e fakamahuʻinga eni ʻe Sīsū. Tau toe foki ki ʻolunga ki he tala kātoanga ʻo e veesi 12 ki he veesi 24. Ko e kakai ko ē naʻe tala ki ai e kātoanga, kapau naʻa nau tala mai, mau moʻua kimautolu, fai mou tala mai, mau moʻua mautolu kae ʻalu e fakaafe ʻa e ʻEiki ki ha taha kehe. Ka nau fakalongolongo pē, tā ko ē nau mahuʻingaʻia pē nautolu he meʻa kehe. ʻA ia ko e talanoa fakatātā ko eni ko e fakatātā ia ki he faʻahinga tōʻonga moʻui ia ko ia, ʻoku tau feinga ke tau pole, ke tau moʻui, mo tau fononga ki he ʻEiki. Ka ko e taimi pē ʻoku tau fononga atu ai, tau tō hifo. Ē? Taimi ʻoku tau fononga atu, ʻe toe mapuna hake pē ngaahi meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu ʻe kitautolu ia heʻetau moʻui. Hangē ko e faʻahinga moʻui ia ko ē ʻoku tau hoko he ngaahi ʻaho ni, afu ia he siasi mo e kaungā Kalisitiane, maʻupu hake, ʻohovale pē holo hifo. Ē? ʻOhovale pē kuo uki he lotu hūfia mo e ʻaukai, ʻohovale pē kuo holo hifo ʻa e moʻui fakalaumālie. Meʻa ʻoku talanoa ki ai e tohi Fakahā, fakatokanga naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ngaahi siasi ʻi ʻĒsia Minu. Fakamahinoʻi ʻoku ke momoko, pe ʻoku ke māfana. ʻOua te ke māmāfana, pe kiʻi meimei mokomoko. Ko e taimi ia ʻoku te tuʻu, ʻoku ʻikai ke mahino pe ko fē e feituʻu te tuʻu ai. Fai muʻa ke mahino ʻoku ke momoko, pe mahino ʻoku ke māfana. Hangē pē ia ko e talanoa ko eni. Fai muʻa ke mahino ʻoku ke muimui, pe ʻoku ʻikai ke ke muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e muimui ia pau ke ʻi ai e pole ia. Muimui kia Sīsū kuo pau ke te teuteu hoto laumālie, pole ʻete moʻui. Once we follow Jesus, there's no way, there's no turning back. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e toe foki. ʻAlu, hala he tau, he mate, pe moʻui, laka atu. Ko e anga ia muimui, pea mo e muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e muimui pē ʻi he taimi faingamālie, ko e masiva pē, tuku e muimui. Ko e taimi pē ko ē ʻoku lahi ai ʻete koloa kita, lahi mo ʻete mapuna kotoa ia, kae ngalo kotoa ia kita ʻi he ʻEiki ko Sīsū. ʻIkai. Fiemaʻu ia hangē ko e talanoa fakatātā, ko e langa e fuʻu taua, fiemaʻu ke te hanga ʻo palani ʻete meʻa kotoa maau. Palani ʻete koloa kotoa ke langa e taua ʻo ʻosi. Hangē pau ke palani teuteu ʻete moʻui, ko e ʻuhinga ke te muimui ko ē ʻa Sīsū, te muimui pē ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo e kātoanga, maʻu e moʻui taʻengata. Hoko atu e veesi 31 ki he 32. Pea tau lau ko ha tuʻi ʻoku ne ʻalu ke fakahoko e tau mo ha tuʻi ʻe taha. ʻIkai te ne nofo muʻa ʻo fifili pe te ne lava mo ʻene 10,000 ke tali ʻaki ʻa e ʻeiki ʻoku haʻu ke tauʻi ia mo ha 20,000. Pea ka hā ʻe ʻikai, pea lolotonga ʻoku kei mamaʻo e fili, te ne fekau atu ha fakafofonga ke kole ʻa e fakalelei. Sio foʻi talanoa tatau pē. Tau ō ki he tau, ʻalu atu e tuʻi ia, fononga mai fuʻu tau ia ko e 10,000. Fiemaʻu leva ke te teuteu ʻe kita haʻate kau sōtia ʻe 20,000 ke matatali. ʻA ia pehē pē fononga ki he, fiemaʻu ke teuteu ʻete laumālie, teuteu e moʻui. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e toe foki he fononga kia Sīsū, he muimui kia Sīsū. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ke toe mahuʻinga ange. Ko e taimi ʻoku tau follow ʻa Sīsū, ko ʻetau muimui pē ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Neongo ko e hā founga pea mo e hala fononga, mo e hifonga e moʻui. Tau fanongo ai, naʻe kakai kau maʻata, naʻe kilisiua, ka nautolu naʻe kau ʻaposetolo, hā e ngaahi hifonga naʻa mo ko e ʻuhinga ko ʻetau muimui, kuo pau ke tau muimui. Ko e fononga ia kia Sīsū. Veesi 33 fakaʻosi, pehē foki ʻilonga kimoutolu ʻoku ʻikai te ne fai ʻene tatau ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻana, ʻe ʻikai te ne faʻa hoko ko ʻeku kau ako. Hangē ʻetau talanoa ʻia Luke vahe 9, deny himself or herself. We need to deny ourselves. Tau hanga ʻo fakangalongaloʻi ʻetau ngaahi meʻa kotoa, e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau moʻua ʻaki. He ko hotau kolosi ia ʻetau hanga fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa ko ē. Ko ʻetau kolosi, ʻetau angahala, tau ʻosi fua ia ʻe Sīsū he funga kolosi. ʻOsi talamai ʻe Sīsū, haʻu pē koe ki he ʻioke ʻaʻaku, ʻioke ʻoku molū. Ko e kolosi ʻuhinga ʻa Sīsū ia ko eni ia, ke tau hanga fakangalongaloʻi, ke tau tatau. Sio ko e lea ngāueʻaki ʻe Molitoni, ke fai ʻene tatau ki he ngaahi meʻa kotoa ko eni. Ke tau tatau ki ai, ka tau hoko ko e kau ako mo e kau muimui ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e founga ia ʻo ʻetau muimui kia Sīsū. Pea ko e anga ia ʻo e muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kaungā Kalisitiane, kau malanga, kau akonaki. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai pē ke fai e malanga, ko e ʻuhinga pē ko e fekauʻi kitautolu, ko e ʻuhinga kuo ʻi ai hono ngaahi monūʻia. Ko ʻetau ō mai pē ʻo malanga, ko e ʻuhinga ko ʻetau sio ki he kaungā fononga, maʻupu hake, maʻu, ʻoku ʻikai ke pehē, ko e muimui ki he ʻEiki ko Sīsū, ko e tali ʻa Sīsū ki he moʻui, kuo pau te tau deny e ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau melieʻia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau fehiʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau tafoki pē ʻo fehiʻa ki heʻetau tamai mo e faʻē mo hotau uaifi mo e, ʻikai. Fiemaʻu lelei kotoa, fiemaʻu ke ʻoku ʻi ai e lao ia ki ai. Fiemaʻu ke tau fakaʻapaʻapa, fiemaʻu ke tau ʻofa, ʻoku ʻi ai e lao ia ki ai mo e fakahinohino e folofola. Ka ko e ʻuhinga e folofola ʻa Sīsū ia, fiemaʻu ke tau tuku e ngaahi meʻa kotoa ki mui, ko e ngaahi meʻa kotoa pē lelei mo fakafoʻou, ʻoku fika ʻuluaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke hiliō pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. He ʻoku hangē ko e lea ʻa e puna, he ka maʻu ʻa Sīsū, ko ʻene maʻu kotoa ia, meʻa kotoa ʻoku tau fakaʻamu kotoa ki ai. He ko e tuʻu mahuʻinga mālie pē ʻa e kiʻi folofola ʻo e ʻaho ni, ko e anga ia e founga ʻetau muimui ki he ʻEiki, fiemaʻu ke tau tatau ki he ngaahi matelie ʻo e māmani. ʻI ai e ʻaho ʻe fai mai e fakaafe, ʻo e ʻaho ko e kātoanga e puleʻanga ʻo e ʻOtua, tau tuʻu mo e lau. ʻIkai toe ha meʻa mahuʻinga he māmani ko eni. Tau tuʻu mo e lau kātoa. Taki ʻetau fononga, ke tau kaungā kau he kātoanga ʻoku talaki mai. ʻIkai ke, pea maʻopoʻopo ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu he ʻaho ni, hangē ko e lea, ka ʻoku lea ki ai e punake 508 pea ko e veesi ʻuluaki. Ka ʻalu hifo hoku ʻEiki he teleʻa, potu e vaivai taʻemaʻu ha meʻa, te te muimui ʻo kātaki, fiefia, kātaki, pea te fiefia, hākailangitau he taimi te kātaki ai, ko e ngaahi challenge, e ngaahi pole ʻo e moʻui, e taimi ʻoku tau feinga ke deny e māmani ko eni. Ko e kolosi ia. ʻOua te tau fakakaukau tautolu, ko ʻetau ko e fua kolosi, ko ʻene ʻa e kolosi ʻo ʻetau angahala mo e ngaahi meʻa kotoa, ʻosi fakamolemole ʻe Sīsū ʻi he funga e kolosi, ʻosi fua ʻe Sīsū e kolosi ko ia. Ko e kolosi ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ke tau fua ʻe tautolu ko eni, ʻetau deny ourselves, ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻo e māmani ko eni, ʻoku feinga ke fika ʻuluaki hake heʻetau moʻui, kae fika ʻuluaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ʻene fika ʻuluaki ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene pekia, mo ʻene toetuʻu he funga e kolosi, pea tui ki ai, lea ki ai Loma vahe 8, tui ki ai, lea ʻaki ho loto, lea ʻaki ho ngutu, tui ki ai ho loto. ʻOsi fakamoʻui koe ia. Ko e muimui ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva he punake 508. Muimui, te te muimui. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Ko e ngaahi faingofua, ko e ngaahi faingataʻa ia. ʻAhiʻahi, ʻalu fononga pē. Hala tau he mate pē moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻetau muimui ko e ʻi ai ʻa Sīsū. Hangē ko e lea ʻa e punake ʻe taha, fononga pilikimi ʻoku tau fai ko e talamai ko hono taukei ʻo Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻetau fononga. Ko e ʻuhinga ʻetau muimui ko e ʻuhinga ko Sīsū. Ka naʻe ʻikai ke kapiteni ʻa Sīsū ia, tau toe fai ha meʻa ʻe taha. Ka ko e kapiteni ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ʻetau fononga ai. He ʻoku tau ʻamanaki tautolu ki heʻetau fonua. He ko Sīsū ia ʻoku kapiteni. Fakaʻosi leva e veesi 6 ʻo e punake ko eni 508. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki ha meʻa hake he moʻunga na pe hifo ha teleʻa, te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te ne taki tonu ki he muimui ai. He ko Sīsū te ne taki kitautolu ki he monūʻia. Deny ourselves. Tau hanga tatau ki he ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau fakaʻamu, ngaahi meʻa lelei kotoa pē ia. Siʻotau ngaahi ʻofaʻanga, siʻetau fānau, siʻetau tamai, meʻa lelei kotoa pē, kae fika ʻuluaki, aʻu ki heʻetau koloa, meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu, fika ʻuluaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko e ʻuhinga ko Sīsū te ne taki kitautolu ki he monūʻia, te ne taki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi fakatauange ʻoku aʻu lelei ʻa ʻetau ako Tohi Tapu, ʻoku toe mahino pea tau alanga lelei pē pea mo e folofola ko eni, ko e mahuʻinga pē ke fakatoeofongi kitautolu, ko e anga ʻene muimui, fehuʻi fakafoʻituitui kiate koe, fehuʻi fakafoʻituitui kiate au, ʻoku ou, I am really follow Jesus? ʻOku ou muimui nai kia Sīsū, ko e founga ʻoku ou tauhi lotu he taimi ni mo e fononga kia Sīsū, ko ʻeku muimui ia kia Sīsū, Pea naʻa ʻoku ou hangē pē au ko e muimui ʻa e faʻahinga ko ē naʻe tala atu he kātoanga, ʻoku ou tala pē au, ʻoku ou muimui kia Sīsū, ʻoku ou malangaʻi, ʻoku ou tui teunga lelei, tui mo e kolosi, fakahā ki māmani ʻoku ou muimui ʻia Sīsū ka ʻoku ou kei ʻofa ange pē au he koloa. ʻOku ou kei ʻofa ange pē au hoku mafai. Talanoa ki he ʻuluaki Sione, kapau ʻoku tau, ʻuluaki Sione vahe 2, kapau ʻoku tau tala ʻoku tau fononga ʻi he maama ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku tau kei fehiʻa pē tautolu ko hotau tokoua, ko e loi ia. Te fakatokangaʻi ange. Ki he anga e muimui ki he ngaahi pole, mo e ngaahi challenge ʻo ʻetau moʻui ke tau muimui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē pē ko ia, naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū, naʻe ʻikai toe fai ha, naʻa ne deny himself, ʻaki ʻene pekia he funga e kolosi. Naʻa ne deny himself ʻe Sīsū Kalaisi ʻene moʻui, naʻa ne tuku ha langi mo hono masa, ka ne haʻu ko ʻene talangofua ki he Tamai ko e ʻuhinga ke moʻui ai, pea maʻu ai e moʻui, ke tau maʻu e moʻui he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke pehē foki ʻetau muimui kia Sīsū. ʻIkai ke ko e tui pole pē ke tau toe fakalotolahi, toe ofongi pē ʻetau moʻui, toe ofongi pē ʻetau moʻui, toe ofongi ange, tau fakatokangaʻi ange ʻetau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pe ʻoku fai pē he lolotonga pē ʻa e maʻu pē e koloa, te fononga kia Sīsū, te fai e fakafetaʻi, mālō e maʻu tā, ʻaho pē masiva ē ko fakalau hake ko fē ʻOtua. Tau fehuʻi ko fē ʻOtua he taimi, ʻaho pē ʻo tau fokoutua, tau puke, fē ʻOtua ke fai homau tauhi, fai hono fehuʻi ʻa e tau, ʻikai. Tala mai he punake pea mo e muimui kia Sīsū, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi pē. Hala tau he mate pea moʻui, te u laka atu. He ka ʻi ai ʻa Sīsū, te u laka atu. Pea ko e tui pole pē kia kitautolu kau malanga. Ta pole kitautolu kau faifekau, tau ō ke malanga e kosipeli, fakamahino ʻoku tau tuku e meʻa kotoa, kae fika ʻuluaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke malanga e kosipeli. Malangaʻi pea talaki e folofola ʻa e ʻOtua, hala tau he mate moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū. Sīsū ko ia ʻa e ʻuhinga ʻoku mau fononga ai. Ke talaki ʻene folofola. ʻOtua mau fakafetaʻi. Folofola ko eni pea mau ongoʻi pē Sīsū ʻemau tōnounou, ʻemau moʻui he muimui kiate koe. ʻIkai ke mau nofo hifo ʻo fakateuteu homau lau mai ko e muimui kiate koe, ko e toe ha meʻa ko e foki. ʻIkai ke foki ki fē, foki ki heli, ko e muimui kiate koe, ko e ʻalu ai pē ke maʻu e moʻui taʻengata. Pole ʻemau moʻui ke tukuange e ngaahi meʻa ko ē mau tatau, ki he ngaahi meʻa feinga ke ʻofa ai ʻemau moʻui ʻo toe hulu ange ʻAfiona. Fiemaʻu ke hiliō pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻemau ngāue kotoa mo e meʻa ʻoku mau maʻu he māmani ko eni. Tāpuekina ki he kau malanga, ki he kau akonaki, mautolu kotoa pē kaungā Kalisitiane. Ko e anga e muimui kiate koe Sīsū. Kuo pau ke mau hanga tuku hifo kotoa ʻemau fakaʻamu mo e meʻa kotoa mau manako, kae muʻomuʻa pea hiliō ʻa Sīsū, ka mau laka atu. Fakafetaʻi. Hala tau he motu, hā e tuʻunga hifonga e taimi mo e kuo pau ke mau laka atu. He mau ʻilo fakapapau Sīsū, mau tui ko koe ʻoku kapiteni. Kuo pau ke ke taki kimautolu ki he monūʻia. Taki atu kimautolu Sīsū, pea ke muʻomuʻa pē ka mau muimui atu ʻiate koe ʻEiki. ʻEmau ngaahi moʻui, tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai he ope. Siʻi fofonga e ngaahi tamai, siʻemau ngaahi faʻē, mau kau talavou, kau finemui, ʻa e lotu, kinautolu ʻoku nau fanongo mai mei pilīsone, mau fanongo mai mei falemahaki, siʻi kau mahakiʻia, siʻi kau toka vaivai, siʻi haʻu atu ʻemau lotu tau, siʻa kau uitou, tamai mate, ʻe tāpuekina kimautolu. Fononga eni, ko e anga eni ʻemau muimui, pau pē ke mau muimui, ʻo leva pē kuo ʻi ai e ʻaho ko ʻai homau kalauni, mau maʻu e moʻui taʻengata ʻoiauē ʻo e fiefia. Tāpuekina e folofola ko eni, fakatoka ia ki homau loto, hoko atu ʻemau fononga, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.